ciel et firmament. Le lion règne sur la jungle, en digne souverain. Le loup sur les... qui sait tout sur tout, ce roi des oiseaux. Existe-t-il vraiment? Et où donc se niche son palais? Réponds, s'il te plaît. Troublé par cette attente, je me suis placé au cœur de l'assemblée et je leur ai transmis cette belle confidence. Très bien, mais à quoi ressemble-t-il? Aurait-il mon plumage? Que c'est en Chine, le pays du soleil levant. C'est agité d'une impatiente fièvre et virevoltant tout autour de moi, décidèrent de partir à sa rencontre. Nous voulons rencontrer... Ce sera long pour atteindre la Chine. Il nous faudra traverser terre, inventaire des excuses pour éviter le grand départ vers l'inconnu. Si je devais tout vous dire et tout énumérer, vos oreilles en seraient à la longue lassées. Mais toutefois, plumage éclatant, il dit ceci. Sans doute, ami oiseau, es-tu suffisamment amoureux de ta fleur pour ne point t'envoler vers d'autres horizons, mais conserve sa jeunesse éternelle. Vaniteux! Oh, oh. Flotter sur l'eau, rien pour moi en ce monde ne remplacera l'eau, car elle est ma mère en vivre sans elle. Moi qui ne peux voler vers notre roi à tire d'aile, comment traverserai-je le désert? Non, non, décidément, vous irez. Oiseau de peu de foi, quelle aventure! Et là, je te jure que c'est vrai, mais des oiseaux par milliers entreprirent le chemin, si nombreux qu'ils couvriraient la mer et les cieux. Collés aux autres, c'était là un chemin, mais son cheminement. Des flammes rugissantes dansent au milieu de la seconde vallée. Seuls les oiseaux, au cœur pur et sans crainte, les ont traversés sans se brûler les ailes. Mais au coucher du soleil, as-tu quelques confidences à me faire? Oui. Emporta les oiseaux dans ces tourbillons glacés de l'indifférence. Dans la 5e vallée, nous nous sommes égarés dans les couleurs de l'arc-en-ciel. Chaque couleur est différente et pourtant, ensemble, elles ne font qu'une. L'union fait...
avalés par le doute et le découragement, nous avons repris notre envol. Oui, mon ami, nous n'étions plus que 30 oiseaux à franchir le seuil des 7 vallées. Voilà, j'espère que le spectacle vous a plu, messieurs, dames. C'est un tout nouveau spectacle à Tropical Park, c'est sa 3e saison. Au sein de cette 3e saison, de nous voir aussi 3 petites perruches qui sont sorties du tronc d'arbre, les perruches Jandaya. Donc ce sont des jeunes oiseaux aussi. Donc tout ça pour vous dire que régulièrement, au sein de ce spectacle, on introduit des nouveaux artistes.